para entrar @brainrot. ¿Está grabando? Sí. Por el admin abuse de hoy. No me quiere cargar mi servidor. Ahí está. Ok. Gente, entramos. Entrando acá al servidor. Muy desesperados porque llegamos un poco tarde. Creo que voy a estar un poco sin internet. Pero bueno. Voy a tratar de que me conecte. Y todo eso. Y bueno. No me carga. Voy a ir entrando por mi cuenta de acá de la computadora. Con mi campera que voy a ir a buscar el teléfono antes. No, yo voy. No. Que tengo capucha yo. Tranqui. No te empujes. Ay, Gente. Preparándonos. no vayas. Voy a ir. Quédate acá tranqui. Ahora no vayas, cuando yo me... Bueno, aquí. Porque necesito el internet para poder jugar. No me lo saques, por favor. La base de Sammy. A ver. Perdón, gente, que no estén viendo, pero estoy en la otra cuenta y vamos a robarle los bombinitos. Ok. Por favor, carga juego de mierda. También a Pati. Oh. Dale, bu. Ahí está. ¿Querés jugar de acá? Bueno, hola gente. Entra a un servidor público, creo. Los bombinitos. Ok. Entré en otra cuenta. Entré en otra cosa. Creo que me robaron todo. Bueno, gente. Acá, gente. Perdón por estar medio alterado. Es que soy muy fan de robar un dato. Ok. ¿Me puedo unir? Yeah. No, mentira, no me voy. Bueno. Ok, gente. Acá, gente. ¿Va a salir Mateo? Decime que va a salir Mateo. Pusieron árboles. Me haría falta un buen Mateo. Gente. Acá, gente. Acá. Con muchos. Y muy apurado. Emocionadísimo. Desapareció lamentablemente la base de Sammy. No importa. Estamos muy alterados porque aquí no estamos viendo. No estamos ni en directo ni nada. Pero en vivo y en directo ves. Bueno, gente, acá están saliendo puros minis. Espero que salga algo bueno porque si no, me voy a enojar. Ok. Dicen que es ritual para esto. Hijo. Mira. Ok, gente. Ok, gente. Acá, gente, estamos al top y me mató algo. Algo me mató, por favor. Seguramente está comprando cervezas, el borracho. Estoy trabajando porque necesito dinero, Luz. Nunca le alcanza. ¿Qué me habrán robado, ¿Qué me habrán robado en estos días? ¿Qué pasó? Que Simón me descontó un montón de dinero de mi sueldo. Siempre está hablando con nosotros sobre él. No me robaron nada. Lento haciendo las cosas. Me descontó un montón de dinero de mi sueldo y estamos en diciembre. No me robaron. Es un mes especial. Es el mes de la Navidad. Me quiero esforzar y si tengo que trabajar todo el día para hacer un buen regalo a mi madre, lo voy a hacer. Necesito el dinero. Bueno, igual no te preocupes, porque es Ok, algo gente. navideño.
¿Puedes bajar un poquito para no sé cómo? Escondido. Ok, gente, ok. No, porque tu sueldo es muy elevado, Simón. Y te voy a descontar lo que vos le sacas. Ok, gente, ojo que estoy. Este, ¿me lo compro? ¿Qué galaxia? Mirá los azules que hay. 1, 2, 3, 4. Me das uno. Ok, gente, acá estamos muy contentos. Por favor, solo les pido, suscríbanse, please. Que no saben el esfuerzo que hago para... ¡Sale una vaca! ¡El diablo! No, me da para el ritual. No me digas. Verú. Hostia. Me da por el... Por favor, decime que tengo las 3 vacas. Please. Dan. Amigo. Por favor. Déjame quedármelas. Después juego todo lo que quieras. Juega todo lo que quieras, please. No. Se apagó todo. Unite. Please, unite. No, pero me va a sacar. Papá. Acá, seguimos acá. No salió nada bueno, me asusté. Voy a perder. Voy a poder hacer el ritual por fin. Ahí está, ahí volvió, gente. Ahí está, vamos. No tengo espacio. No me tires. No me tires. No. Se me fue. Se me fue este nuevo Lucky Block. Perdí un brain rot re bueno. Gente, no, gente. Me podía salir esto de niveles. No. Bueno, Dan, unite a mi server, please. Dan. Unite a mi server, después juego todo lo que quiera 99. Hacemos ritual. Déjame quedármela. Juego a lo que quiera, total, todo. Ok, gente. Vamos a ritual con mi buen amigo y hermano. Cargame, por favor. Por favor, que me cargue, por favor. ¡Ey! Una cosita. Chaco, no tienes que guardar la cosa en la compu. Sí. Ok, para que hacemos el ritual y después. Yo no tengo vaca. Yo tengo 3. No me cabe esta cosa. Perdonen, amigos, que estoy muy alterado. Estoy muy... Ok. Salió un tipito pitaco. Mío. Sí, quédatelo.
Bueno, gente. Tipito cototaco. Tipito camel taco. Exactamente. Por favor, carga, por favor, Dios, no seas malo. Sammy. Sammy, no. Es que no me carga. Ok, Y pueden salir galaxia. sí. Gente. Sony 29. Ahí me cargó. Esperen que me uno en la otra cuenta. Puta madre. ¿Qué pasó? Se activaron todos los eventos. Se van a activar todos los eventos. ¿Qué pasó? ¿Qué? Mira. Con chicle. Rulé. ¿Cuánto va? Mira. 166.000. Sí. Este es mío, please. Este es mío. Ahí está. No me deja comprarlo. Lo compré. No me lo compres. No me lo compres. ¿Qué te va a quedar la vaquita? Juega lo que quieras después, tranqui. La vaquita. Te doy todo lo que después del admin me gusta, guardo todo, ¿está? Yo quiero uno de estos, Lucky Blue. Ok. Si sale otro es tuyo. Por favor que me salga el Strawberry Elefante. ¿Qué salió? Este es chivo tocando. Cargame, no me carga, no me quiere cargar. Se me trabó todo, la re... No, se me trabó todo. ¿A vos? A mí. No. Este es uno. Espera. Ahí. Espera que no veo Roblox. Yo quiero la base de Sammy. Sí, cuando la activen te robas todo vos. Porque yo ya me voy a quedar con la ropa. Y este no viene. 21 personas. Uno viene con todos los eventos y multicolor da 80. Digo, Suerte. Strawberry Elephant. no es muy bueno este, la verdad. Se lo podría regalar. Chihuanini Taconini, sí. Gracias, papi. Gracias. Rainy Taco. Ah, no me quiere cargar esto. Taco. ¡Ey! ¿Qué me...? Ah, no, me asusté. Estamos ahí. Tan- Mirá. El lagarto con el pichón y cat. El primo de la Yo soy un entendido. Estoy con miedo, ¿A dónde vas? Hola, ¿a dónde vas? Venida. Gente, estoy re nervioso. Un gorrilo que de miércoles. Ok, tengo 3 vacas para hacer el buen ritual. Ok, gente. Buah. No me quiere cargar el Roblox en la compu. Esperen un momentito.
pero viste. Me está configurando, gente. Es que necesito hacerlo mal. ¿Por? No, No me digas. Descárgame rápido. Venida. Date. Vení. Después le damos. Ahora. No. Ahora. Tranqui. Ven acá. Dale. Hacemos el ritual y te acompaño y eso. Ok, gente. Mi hermano tiene un cumpleaños, hacemos chico quilombo. Acá. Ok, gente. mi leru más valioso. Que lo parió. Bueno, gente. Si el mío- Vamos a hacer el ritual. Perdón si te molesta, pero después juego todo lo que quieras. Pero me vas a dejar las vacas, ¿no? ¿Está? Dejo de hablar de tema porque creo que te puedo hacer. Ok, gente. Ah, No, quédate lo estábamos sorteando. Bueno, Dana, venía a agarrar una vaca mía. Venía a agarrar una vaca. ¿Sí? Dale, No. agarra. Ah, no tenés espacio. Tengo que vender un leru. Tralalita, ¿la querés comprar? ¿O la dejamos pasar? Me está trabando todo. Con mucho miedo, la verdad. ¿Es un Lucky Block secreto eso? ¿O es mítico? ¿Es mítico o es secreto? Mítico. Bueno. Voy a agarrar una de mis vacas. Ay, me está matando cada rato. Anda a agarrar una vaca. ¿Vendiste? ¿Por qué me mata cada rato esto? No. Voy a vender al más barato que tenga. ¿Cuál? No. ¿Qué? No lo voy a vender. ¿A qué? ¿Qué vas a vender? Porque lo necesito para el reno. Ah, ¿qué vas a vender? Yo te recomiendo. ¿Ya vendiste? Jirafa. Está. Ay, no pude estar vendida. Leru. Digo, pero bueno, dale. Está arriba en el segundo piso. Ok, gente. Voy ¿Por qué no? porque ya la tengo agarrada. Ah. Estoy agarrada. Bueno, gente, va a ser el primer ritual de las vacas. ¿Qué hago? La vaca. Ok, gente. Vos tenés que ponerte... Ya sabés cómo es el ritual, ¿no? Tenés que ponerte ahí. Sí, bien. Me la quedo, está. A la vaquita. Perdón si te molesta, boludo. Ponete bien. Así. Estabas bien ahí. Tendría que funcionar, me imagino. Vamos a movernos. Para, vengan más acá. No tan juntos, así. Para. Así. Más separadas, creo. Sepárate más. Ahí. ¿Por qué no funciona? Gente, ¿alguien de ustedes sabe cómo es esto y por qué no funciona? Salta. ¿Por qué no funciona? Yo el de... ¿Cómo? A ver, más cerca. Acércate más. Ahí. A ver, ahí. ¡Ay! ¡Ay! Se estaba armando. Para, quédate ahí. Quédate así. Te juro que vi que se estaba armando. ¿Por qué no hacemos el Destructor Rally? Pará, que no sé si es real eso. Gente, ¿alguien de ustedes sabe cómo es? ¿Cómo?
festeja así. No, pero el cumpleaños. Pero para venir antes, vení antes, please. Please antes. Please. Bueno, pero tenés que saber cómo se Es que es algo así, es así, ¿no? Ahí estabas bien, estabas bien. Acércate más a la otra. Ay, Dios. Ahí, quédate ahí. Estoy enojado. Dios. No te está saliendo en YouTube. Oh, Dios. Ay, Dios. Eso es señal. Es señal. Ay, no me anda. Tranquilo que va a salir YouTube esto. Bueno, gente, para venir que voy a cortar ya. Bueno, chao, gente, que ya ha terminado la mina views. Y bueno, gente, nos vemos otra vez. Chao.